Wih, Bang. Tolong dah, dah. Bang. Wah, patah tungku itu dah. Tolong dah. Ndak main tu dukuang. Dukuang. Oh, barik. Lai tahu dah tampek duit. Kau lai tahu tampek kau duit nan santi, ah? Nah, nah, nah. Lah. Oh. Lembek, lembek dah. Tambah ah gitu. Hei, bosan gak main game ko. Aduh, pasien ko dah. Lah bara lamo murik ko nak tu nanti tibo lah. Patah lah kaki urang, tangan dia. Jadi ti masuak saketek pun ado wak. Payah lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado gak baba ko? Yalah, biar lah. Kaki apa? Ba dia jatuah. Iyo, tadi wak nan kafe tadi nampak motor cewek-cewek kan. Itu awak. Oh, jatuh. Cuba kita patah sama apa? Sencang sarawa, cak deh. Katian sarawa, katian sarawa. Dia apa katian? Ini harus, ini sarawa harus lembek-lembek, dia tak sakit. Lembek-lembek, Pak. Coba. Dakek siko, dakek siko. Ndak tahu ado apo, sakik kaki ubat siko. Oh. Oh, tu raso. Untuang lai ko uda ko. Anu, bageser indak, tapi, ba, rapuah bilang. Rapuah siko, Pak. Rapuah baa deh, Pak? Iyo. Apak ado makan susu pagi, nak? Nan sakuik tulang makan susu pagi. Iyo, nak tu. Wah, pas. Lembek-lembek, Pak, yo. Lah, yo. Pak, pai lah. Kama lah? Pulang lai urusan. Yo, makasih dah. Yo. Kamu patah, hati-hati ni, ni dah. Aku dah, wah, nan juga kiwak kudang tu, Pak. Tenanglah. Iko nak kudang ko bagian ritual, yo, Pak. Kan? Yo, yo. Oh, saketek deh. Jadi. Ah, ni kek yang patah kan? Di situ. Oh. Lembek-lembek, Pak. Pak, lamo mauruik ko, Pak, lah biaso. Bara lamo, Pak, mauruik? Ah, 15 hari ko, Kak. Lembek-lembek, Pak. Iyo, iyo. Wah, sakik kemana kan, Pak? Iyo. Wah, tadi jatuah iko tasungkuik. Iyo. Bacok urang dia patang ni. Iyo. Dah ada haji kan. Lain kali kalau, Pak, kalau jatuah tu, caliak jalan ni, Pak. Ah. Lelo lah, Pak. Memang itu, Pak, untuaknyo kan. Iko mambunuah, Pak, namonyo ko. Dah tujuah gerak-gerak tadi. Ni perubahan boleh. Lamah ya, Pak, eh? Iyo. Nan lembek-lembek lah. Iyo. Ah. Boleh lah agak luruih. Ko dak talok apo, Pak. Main capek sudah, Pak. Yo, ko capek. Ko agak-agak payo, anu, parah. Tak pakai ko sia. Aku. Ko. Iyo. Oh, pisau ko lain anu. Perban, perban mano, Pak? Ah, perban beko, perban ah. Deh. Wah, lah, bah, kan. Lah, bisa ni, Pak. Ah. Kau baco ayat STD. Di bola tu. Eh, Bang Moy. Pipih, Mi. Mangapa? Baco ayat kan, tahu. Ah, apolah lah mendingan tu. Agak 2 bulan aja, Kak, deh. 2 bulan deh. Ini, ini, ini. Sakali 3 hari, bawa kamari tadi deh. 3 hari? Iyo. Kalau cegak ko, Pak? Alun, lek 2 bulan aja, Kak. Iyo. Lek 2 bulan lah. Nak 5 bulan aja, Kak. Ah, biarlah, Pak. Tapi kok bisa jalan ko, Pak? Jalan? Iyo. Jalan bisa, tapi dikabek jo kayu sini, Pak, kamari ah. Siap, Mak? Ah, malah kabek lah, Pak. Main capek sajo lah, Pak. Ah, bisa. Kalau awak raso ko lah bisa ko, sakat katiak lah ko deh. Bisa jalan, Pak. Oh, baik, Pak. Ah, co anak raso, lah bisa. Co gerak, lah bisa. Lah kan? Lah kan? Lah, Pak. Ah, lah cegak tu. Nah, ndak lah pulang, ndak lah. Cegak, Pak. Alah, alah. Sareknyo, sareknyo tu lah. Rokok sabungkuih, rokok peti. Rokok. Ini rokok, ah. Iyo. Iyo, Pak. Iyo lah. Dah lah, baik, Bu. Awak kalau patah, awak angek, awak tak bareh tu, awak sanang ubek urang kan, peti tu. Duh, ndak elok bao dia tu. Debok lah tukang uruik tu. Duh. Assalamualaikum, Pak. Oi, lai, baa, Nak? Patah, Pak, ko ado Honda. Pak pareso lah dulu, yo. Ni. Bau. Elok deh, Pak. Bau yang ko, kan? Yo. Oh, jatuah apa carito jatuah ko? Dilantak senggol urang. Oh, urang tu mah? Lari nah. Ah, lari. Zaman corona. Iko, iko, Pak. Yo. Ah, pareso deh, yo, Pak. Ah, yo patah. 18 patah di dalam tu. 18, astaga. Baca mau pinjam, ya, ngul deh. Ah, apa, ah. Nyo ko anu. Indak, Pak. Awak kudo indak doh. Indak, kudo ang ko, cuma babari-barian. Ah. Sakik, Pak. Aduh, aduh. Pakuruak pusat saketek tu, cegak deh. Ah, agak perban. Ambek-ambek deh, Pak. Ya. Ko nak, cuma lain kali hati-hati lah, jan sumbarang. Caliak jalan sumbarang, nah. Aduh. Elok, Pak, ambek-ambek, Pak. Ah, ko lampir-lampir, ko. Masuk tulang tu, Kak. Ah, ko, ah. Ah, bisa. Ah. Lah bisa, lah bisa cegak. Perban di rumah ko deh. Apalah lah. Banyak, Pak. Ambek-ambek bawa pulang. Sarek je lah, sarek. Sarek, Pak. Ndak mau cegak, Pak, pakai sarek. Pulang kini zaman anak. Iya, Pak. Ya, ya. Ah, lai-lai mah anak kini, Pak, disenggol Honda je, Pak. 18 patah. Tapi alhamdulillah lai ni jadi sarek je, Pak. Tenang juga. Ko cegak, pasti cegak. Aduh, ah. Kaki ni patah, oi, tolong. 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 Bang, oi. Bang, oi. Tak jatuah, Bang, oi. Taruh tagak. Ah. Kenapa ini yang Mabuk ka telepon di. Aduh, telepon. Aduh, lari tu leh. Lari tu leh. Aduh, pada sampai gajah tu. Ah. Yang mendorong. Wak bawa mah ka tampek urang santiang tu lah, lah. Oh, lai, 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 assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, baja. Baja, tatungkuik dia. Ba, ko nak? Jatuah dak dari batang durian. Elok, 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 elok. Ai, nanti, ah. Ambil, ambil. Ah, yang kanai ko, ah, yang patah ko. Wak bisa mauri ang patah, bisa, ah, yang patah. Wah, kanai. Sado kanai. Berarti yang parah biasa lah, dukun. Bang, bang, bang bisa ko. Nak, nak. Tadi manjek batang durian nampak dewa tadi. Tu, bang. Oh, peso, peso, lemah, bang, peso. Kalau mareso ko, iko patah siko ko nak, siko patah lo, bang. Ah, iko patah lo, bang. Dia patah lo. Ah. Ah, dia patah. Ko simpang tigo kanai ko. Oi, kanai. Simpang tigo kanai ko di kadudukan bak sepiti kanai ko. Tu baa caro, eh? Golo, golo. Anu, korban banyak, balilik-lilik pado mumi tu. Oh. Ah, tapi awak uruik dulu deh, dak. Lah bisa agak cegak. Tapi awak ragu je bisa cegak, tapi awak pakai lah yang ko. Oi, oi, ngapo? Tanang. Tanang lah lu. Iko nak manunci, iko untuak sabagai programnyo, tanang se lah. Iko lah santiang, lah santiang. Oi, oi. Alek ko. Terus dari bawah sampai ka ateh, sabab nyo patahnyo banyak. Ah, tu aku sok setek lah, Kak. Ko korban tadi. Ko lah parah. Ko 9 batas ko. 9. Ayo, simpang tigo kan yo. Iyo. Simpang ampek ni, Pak, simpang ampek ko. Ko parah, ko baluran. Mah gasan mati yo. Nah, ko yo lah. Ko lurus, lurus, lurus lah. Ni bisa dipelok, Mbah? Bisa dipelok, tapi agak lamo cegak. Kalau lamo, nah, apa buka masin, nah? Lamo lah, amak berang ko. Ko di siko, ko patah ko, Pak. Ah, tak, tapi ambil, jangan pasuan. Ah. Di lihia ko. Lihia ko, kalau talambek mah, ko mah sawan ko. Katuik lihia. Oi, oi. Nyaman, bahaya. Katuik alah. Amaknyo mah untuk mambayia-bayia ko, ya. Cari ko apa? Itu, uang-uang tu. Oh, iya. Uang. Ni piti. Ni piti, oi. Halo, piti, yo. HP main lagi ko. Apa dia? Ko mah. Kita mati aja. Baca dulu, paja ko nak bisa tagak, nak bisa ko. Bangkik, angkek kalu aja. Bangkik aja. Perban, perban, pulang. Deh, barek. Paja mek, sabalik gajah. Angkek, angkek aja, iko namo di perban, perban nak tu apa punya perban siko. Lu bali deh. Wah, cari. Cepak lah, leh. Cepak lah, leh. Oke, oke. Aia, leh. Bang, bahaya sabalik gajah ko, nanti ko dia angkik je, Bang.